kay Kristiyanos, agragsak tay amin, umay kayo sa di Belen. Intay kita nayanaken ni Jesus, intay nga daydayawin, intay nga daydayawin, intay nga daydayawin ni Jesus. Rakudat na'y duma, dagiti pastores mapandang agdardaras ijay rukim. Datun ken sagot ti indain kuyog, intay nga daydayawin, intay nga daydayawin, intay nga daydayawin ni Jesus. Anak ti Diyos Ama, Diyos awan tungpal na timao kadatayo dito'y daga. Kas maladaga nagparangin ni Jesus, intay nga daydayawin, intay nga daydayawin, intay nga daydayawin ni Jesus. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Daytoy tinainggasatan nga aldaw, ti panangrambak tayo, ti panakaipas ngay ti Mesyas, panangbigbig tayo, ti ayat ti Diyos kada tayo. Ano man pa'y managbasol ti tao, naigamar iti basol, dinanon na tayo. Inarakop na inkawes na ti kinarukop tayo. Agdaydayaw kinagyaman tayo, iti dati akinamanagayat ti Diyos. Kitapno maikaritay ang makiranod, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem konatayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika.
Wen ako mga sika. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Ket ditoy dagakapya kadagiti tattao na imbag ti panag nagnakemda ibunan nagdaka itanok daka pagrukbaban daka daydaya wendaka agyaman kamken kagapu iti naindaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama aman nakabali namin, ket sika pumiya Hesu Kristo buktong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ni Ama. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Sika mahika kadagiti basbasul ti lubong kasiyan na kami. Sika mahika kadagiti basbasul ti lubong awakem kadaytoy araraw ni sika situtugaw iti maganawan ti Ama kasiyan na kami. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Hesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo siksika iti kangatuan, iti timbuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, nakakaskas daaw, day di panangitanok mo iti tao, idi apinarswam. Ket ad-adda pa'y nakakaskas daaw, day di panang pabarom kenkwana, idi nga insalakan mo. Ipaay mo ka di mairanod kami iti kina Diyos ti anak mo, iso anayat anak iranod iti kinatao mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Pi may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Nagpintas ket di nakitain, disungat di maysa babaunen. Umay ngaglasat kadagiti bantay, mangyeg tinaimbag adamag.
Damag may papanti kapya. Ipakamuna ti balaygi ket kunana iti Siyon. Agarin ti Diyos mo. Agpukpuk ka dagiti gwardya ti syudad. Agpukpuk ka daga putirago. Makita da asilalatak ti panagsubli ti Apo iti Siyon. Agderi kayo gapo iti rago. Da kayo anadadael adiso ti Jerusalem. Kinasyan ti Apo dagiti tattao na. Inispal na ti syudad na. Inaramat ti Apo tinasantuan apan nakabalid na. Insalakan na dagiti tattao na ket nakita ti entero alubong. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Nakita dagiti tattao iti amin na diso ti panakaisalakan ti Dios tayo. Nakita ti tattao, amin diso ti panakaisalakan tayo. Kantaan nyo ti Apo ti barua kanta. Gapo kadagiti nakaskas daw nginaramid na. Lagunod na ti balaygi, babaen ti bileg ken tinasantuan apan nakabalin na. Nakita ti tattao ti amin diso ti panakaisalakan tayo. Inwaragawag ti Apo ti panagbalaygi na. Tinungpal na ti karina kadagiti Israelita. Lalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao ti amin na diso ti panangisalakan ti Dios tayo. Nakita dagiti tattao ti amin na diso ti panagbalaygi ti Dios tayo. Ider iyo da kayo amin na daga ti panagdaydayaw yu ti Apo. Itan ukyo kadagiti kanta ken der iti rago. Nakita dagiti amin na diso ti panangisalakan ti Dios tayo. Agar pa kayo ngagkanta amang idaydayaw ti Apo. Agtukar kayo ti arpa, umkis kayo ti rago ti sango ti Apo ti ngaari, adanggayan dagiti trompeta ken tangguyog. Nakita dagiti amin tattao ti amin diso ti panangisalakan ti Dios tayo. Ti may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreos. Kadagiti ununang aldaw, nagsao ti Diyos kadagiti amma tayo, itinamin adu adaras, ken itinaduma-duma awagas, babaem dagiti profeta. Ngem kadagitoy maudi nga aldaw, nagsao kada tayo babaen ti anak na. Pinarswa ti Diyos ti amin alubong, babaen ken kuana. Ket isu ti pinili na nga agtawid kadagiti amin abanag. Ti anak ti pakakitaan iti ranyag ti dayag ti Dios. Isu tinapaypayso aladawan ti kinadios na. Isupay ti mangtartarawidwid iti amin alubong babaen ti manakabalin asa una. Idi naugasan nan ti basol dagiti tattao. Nagtugaw iti makanawan iti natanok a Dios sa dilangit. Naaramid ti anak anaturturay ngem dagiti angheles. Nadaydayaw met tinagan na nga inted ti Dios ngem tinaganda. Taawan pulos kadagiti angheles tinangibagaan ti Dios. Sika ti anak ko. Ita nga aldaw nagbalinak nga amam. Wenno syakto ti amana ket isunto ti anak ko. Kuna ti Diyos, ididandaninan ibaon, iti nauna nga anak na dito'y lubong. Masapul nga agdayaw ken kuana, dagiti amin nga angheles ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tinadiusan nga ayat na idetay ken kuana ti
patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mamit ken. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria timipay ken kao ako. Sakbay anaparswa ti lubong addan ti sao. Ket ti sao adda idi iti Dios. Ket no anya ti Dios kastamet ti sao. Manipod idi punganay adda ti sao iti Dios. Pinarswa ti Dios dagiti iso amin babaen ken kuana. Ket awan tinaparswa no di babaen ken kuana. Adda idi ken kuana ti biag. Ket daytoy abiyag iso ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw iti sipnget. Ket di mabalinan ti sipnget nga iddepen. Imbaon ti Dios ti maysa a tao nga agnagan iti Juan. Imay amang paneknek kadagiti tattao may papan iti silaw tapno mamati dagiti amin a makangeg ken kuana. Saan nga iso a mismo ti silaw ngem imay tapno paneknekan na ti may papan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw. Ti silaw nga umay ditoy lubong ken manglawag kadagiti amin at tattao. Ngarod adda idi ti sao ditoy lubong. Pinarswa ti Dios ti lubong babaen ken kuana. No pay kasta saan anabigbig ti lubong. Napan iti ilina ngem saan nga inawat dagiti kailyan na. Ngem kadagiti amin nga imawat ken mamati ken kuana. Inikkan na idati kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios. Saan da ang nagbalin nga anak ti Dios akas kadawyan apan nakaipas nga iti tao. Ta ti Dios a mismo ti amada. Nagbalin ti tao, nagbalin a tao ti sao ket nagipagtaeng kada tayo. Nakita mi ti dayag na anapnuan iti parabor ken kinapudno. Daytoy ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti ama. Pinaneknekan ni Juan ti maipapan ken kuana ket impokkaw na. Isu daytoy ti ibagbagak idi kenunak sumarsaruno kanyak no pay kasta natantanok ngem siak taaddan sakbay anayanakak. Iti kinabuslon ti parabor na inawat tayo amin a bendisyon. Wen agsasaruno a bendisyon ti impaay na kada tayo. Tainted ti Dios ti linteg babaen ken Moises. Ngem imay ti parabor ken kinapudno babaen ken Hesukristo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken kao Kristo. Merry Christmas, Apo. No adda kaabayo kakablaawan nyo mampay. Merry Christmas. Kuna tayo, Ilocano, naragsak, a Paskwa, iti Tagalog, maligayang Pasko, iti French, Bonjour Pasko. Anjak ammo no nya agsa anjak ammo ti agsa ti friends. Wan nya idirabii nag-Christmas tayo. Ay so nga adu kay pa nga umay tatta nagadot tao dirabii. Adu dagiti nakauna dirabii. Amin asuli adag bibidyo okay. Nagluluto kay amin, agpapada mga spaghetti, awang mga naawis mo anangan, tadamahan dayo amin, madamdaman na bangles to tapansitan. No mabalbalin, aglitsyon tay amin, wow, very good, ipapatiyo. Saka ito agdandanag no manumanan tabipiyo. Lol, malulang umatunsan sayo kuna no medyo aggatib-gatib tatil-til mo ka agdanag ka nagimas mat. Nga naghanda tay amin, nangantay amin, apo di kalman nagawidak, nakabisbisi ta tiyendaan,
agawid ka, apo, nagadun ti matuntono, lechon, ulo ti baboy, barbecue, kada amin-aminan. With all the lights, alagsisilaw aminan. Sounds, agkakantatay aminan. Wow, maligayang Pasko. Haantay maidinay, nga uray dagiti non-Christian. Nya? Uray dagiti haan a Kristiyano, makipagramrambak da kada tayo. Kano daduma ka, dagiti agtrabaho, agserra dagita establishment, tapaya Paskuarod. Makipag-day of damat, makipagbakbakasyon damat. Kapilitan, alangan mga haan a Kristiyano ta kaabay mo ka, agtutono kay amin, sumarit sa tataba ta barbecue ka, maangangot di kaabay mo, aga Kristiyano, di ka kapilitan nga aghandamutan. Nakangiungiwat da amin, umariwawadan, sika, haan a Pasko kung wanam garod. Kano agbonus dagiti agtrabaho a Kristiyano, makipagbunbonus damat. Iso nga hantay mailibak, nga uray dagiti non-Christian ko na tayo, uray dagiti haan a Kristiyano, makipagramrambak damat, iti Pasko tayo. Dayta ti kabilag tinaiyanak iti kulluong. Kulluong la tinakayanakan nati intero alubong. Iti intero sa pasap alubong. Naduma-duma lati oras tayo at ada umun-una tayo dito east, maudi da west. Ngam di say rambakan tay amin. Kristiyano mangkin saan makipagramrambak. Isugarod nga ko na tayo, joy to the world, the Lord. Dagitay ubing di dansapay maikabesa, dagitay Christmas carolan, high-tech matan. Adamo dagitay umay, nakagangsa, planglak, planglak, planglak lang, hamagkan kanta, ay Christmas manan. Adamo dagitay nakatambor, tokotok, tokotok, adamo mang patpatit tila lata, hindi na minsan nga rabi, aday may nagpatit-patit tilata, di mo gamin agkanta, tak. Di da mo agkanta, hansa nga inikkan ni Ma'am Tina, di pa'y nalpas di tamborda, pimanaw da nangagkaw, emote. Kaya di da mo ibaga no, makipaskwada, wano anya, may da mo nagpatit tilatak. Diyan mo na umay dala riribokan di aso may, pimanaw da ka nangagkaw ka emote. Awanan na kita ubing, di da pa'y maikamisa, da kita kankantan niya, high-tech pa yan. At na nakakurong-kurong di kalman. So, napan nagkaruling. Naka-bluetooth at speaker na. Handa mo nagkanta, nagsala dalabasin. Merry Christmas. Pasko kami apo, high-tech pa yan. Andiyak ka mo, naka-bluetooth da pa yan. Nangingina mo, jay, bluetooth da ngam da jay papasko kami, kanya nga ro di so, sing-sing ko, itad mo, ilunod da ka. Imaw, di kayo pala agkabay ko na. Kaya di nga rod, tata, kuna tayo, uwan. Ladtoy, amin-amin nga pakakitaan. Di rabi, nakaalada amin. Madagiti ti pakakitaan nga kuna tayo, naragsak tayo ta Christmas. Nya? Dahil ti pakakitaan nga kuna tayo, agragragsak tayo, joy to the world. Agragsak ka itan lubong. Ni Jesus maiyanak. Iso binalbalyan na ti istorya ti panakaisalakan, iti sapasap asa nga lubungan, agragragsak. Dagiti kakabsat tayo dita abroad laeng manudaduma, marinam jelidayda, umuna, na isina da nga ron iji pamilyada, sayo pa'y lapityo-pityoran dagita handa yumat nga pansit, kada lechon, kada barbecue, maipakita yo pa'y lang nga agbibidyo, okay kayo mga agkakanta, at dada dyan na iya dayuda, sa muyod ta abroad no daduma kauray no Christmas, agtrab-trabaho da, ngem handalat na maliwayan mo ti agibitin iti lanterns, Christmas light, agpatokar dalat ta. Iso ano daduma ka imbagpay kanyayo kunana. Nagraragsak kayo, addaak dito nga agtrab-trabaho, dagiti ipawit kaw la iinom yo amen. Ikaan yo amen. Inton agsakit kayo, ipa-hospital kay tao kunana mo la. Nga marinam kanyada, no kayat da kumamit, dayjay. Ngam nukit kitaan tayo kakabsat. Awan ar-aramidan tayo dagitoy. Ngam dagitoy akin naragsak.
Nagsabali lat tama jiri na nga adda sumangpet nga kabagyam, membro ti pamilyam naggaputi adayo, agkikita kay tata Krismasaan. Huray no nagiinom kay mo laeng nagkikinarit kay mo lang at least nagkikita kayo at dala tamo jiragsak na. Ngem na evaluaten tayo anasayaat. Maawatan tayo nga ta jipudpudno nga kaipapanan ti Christmas. Us-usto nga ta di jiragsak tayo nga agkakanta mangmangan. Pudpudno nga ta di jiragsak tayo nga mangipabpablaak ti Joy to the World na ragsak ka itan lubong. Mudad duma dagitoy ka temporary dagitoy aragsak. Ngon nangang kayon. Nagadupay tinabanglusan. Nalpas ti panagpaskan, pinatodon man ti agugasan. Nagkakanta kayo. Us-usto nga ta di jiragsak. Temporary ada gitoy won mangagti ka aruba nga nagpigsa yu patugtog mo kumanalbuong ngem no kitkitaan tayo pudpudno ka di DJ ragsak won no external laeng ay dayta Christmas light di video okay dagi di makmakan di panagi may demot nga naimas tahandam nagbado kayo mo tinalabagang kita nyo nakalabaga tatanja mo na niya apay. Lagi ta duman nalabaga matana at hangover garod. Masupapakan na ka di pudpudno nga ragsak ti Christmas wenno temporary laeng. Sigkasigkayon tayo, evaluaten tayo nya. Ti pudpudno nga kaipapanan ti ragsak ti Pasko kakabsat. Imaginem datayo nga tattao pagadalem di anak mo saya atem ipamuti na saya at nga pagadalan taapaya no nalaing makaadal adda no makaadal isuna addanto pagsapulan na adda possession na addanto sa nikwana naragag pangato nga rod kanya tayo nya na pagadalem di anak mo na sayaat no addanto swerte na addanto position na itorayan na tayon tao, maawagan tao. Isugarad nga na iyam ammom di anak mo ka, iso ti anak ko, nurse ijay tagodin. Iso ti anak ko, maestra. Wow, very good. Iso ti anak ko, kapitan. Ti amok, kapitan ti barko, para iwaras magayam ti ayuda. Iso nga rod nga no, dati adda di honor kanya tayo, ipangato tayo nga rod di pamilya, babaan ka dagito adalhan na problema dayta. Tada tayo agpangato niya, possession, dayjay sanikwa, panaka idaydayaw, iso ti anak ko, at the title na, datayo agpangato, na mabalbalin agpangato, DJ, umangat, DJ pamilya, babaan ti sakripisyo. Ngam daytoy Diyos, na imay kadatayo baliktad. Kunatay ngarod, kunak ngarod dirabi, no addala ko ano mabalintay la ko mga ibaga nga biggest mistake ni Apo Diyos kaday to'y Christmas no hantay la ko makabasol nga mangibaga nga apay adda tungtungangaw na sorry for the word ta para kini Apo Diyos nga kasla kitaan nyo apay no kumano ko na tayo kumakanya na ti Tagalog napakatanga mo naman. Kunatay kumakanya na apaya, Diyos isuna, imay laeng taarakupan na ti kinaman nagbason, arakupan na tinarukop alubong tayo. Ka Diyos isuna He can save the world by a simple click of His fingers. Mabalin nang isalakan ti lubong ti basit la aklik ti finger na ti ramay na. Ngam apaya, kasla nagtanga ko na tayo, apay biggest mistake na ta ni Apo Diyos. Nga bimma ba inkawis na ti kinatao tayo kanarukop dati a kinatao of course haan ati ba malaksid ti basol at Diyos isunahan nga nagbasol ngam da tayo nakarukrukop managbasol oray ko na mga palintagam tatang aldaw inton bigat agbasol ka manen inton sumarunong aldaw agpalintagam inton kan nagrukop kaiso ti imay na inkawis Timao, iso dito ibanghelyo tayo, tisao, timao, babaan kin Kristo. No kuna tayo, no bigbigan tayo daytoy. Anya nga tada ti biggest mistake,
Uno nagpakatanga kanya tayo ni Apo Diyos, taawanan ti serserbi tayo, pinili tayo ti basol, ngem imay. Kayso ti kung kuna tayo, nagpakatanga nga tayo, no, talaga lang ngay-ayatan na tayo. Baka napinpintas nga term di jay, haan nga nagpakatanga no di kedi, talaga lang ngay-ayatan na tayo. Nga uray si mina tayo kengkwanan, uray na ilumlum tayon iti basol, dinanon na ti kinatao tayo. Dayta ko mati rumbeng ragsak ti puso nga idaydayaw tayo. Dayta ko mati rumbeng ragsak nga kuna tayo, pakabigbigan tayo ti ragsak, imay sinuunalan na ti lubong, nagsaknap ti intero asa nga lubungan, ti ayat na kada tayo. Iso nga numari na tayo kumaday ta nga ayat ni Apo Diyos, uray managbasolak, ay ayaten naklat ta ni Apo Diyos. Uray no agkara ikibsungak ti basol, haan na nga apektaran di ayat ni Apo Diyos. Dayjay ko matiragsak tayo. Dayjay ko matibigbigan tayo nga nagpaiduma aragsak. Datayo gamin a tao, no daduma, ti kurang tayo, haan tayo nga kaslaki ni Apo Diyos, of course, tao tayo lang amin. Ngam inranod na tayo ti kina Diyos na, nga anya dayjay, datayo, no nagbasol ni kabsat mo, limitaran tayo di ayat tayo. No inulit-ulit na kangaliniputan, dumakkel jigura, aging gana nga maawan di ayat tayo, ngam ni Apo Diyos haan baliktad. Uray ko nang nga agkarailaw antay nga agbasbasol, uray agkararegreg tay ti basol, uray agkaraabak tay ti basol, haan na nga apektaran ti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Dayjay ti pudno aragsak, no mabigbig tayo, dayta kinamanagayat, kinaparabor ni Apo Diyos kada tayo, kinamanagparabor na, dayta ko matipudno aragsak tayo. Oray ka no kinantayo amin akanta. Oray ka 100 ta iskor mo. No ti kantam ka Christmasen agragsak ka kuma joy to the world ka ti kantam ka. Bakit galit ka? Oray 100 di kantam no adda pay la meaning na nga madi. Uray 100 yung score mo, no ti kantam ka, kusilapan ka, kasano ipangatok nga ipababa, niya ipasulik to'y mata, adda pa'y larurod na. Uray 100, uray ka na maamin nga, handa, no di pusom, di kantam laagan ka, adda pa'y la medyo nabati arurod na, ay ka, baka kurang pa'y dahi ta ragsak mo tata Paskwa. Anya ti kayat na nga sa un kakabsat, tipod-pod no aragsak, no mabigbig mo, ti kinamanagayat ni Apo Diyos, nga uray no agkara ikibsong katibasol, uray agkara ilawan ka agbasol, arakupen na kalatta ni Apo Diyos, takas tangarod dinanon na, dayta na ipasngay iti kulloong dinanon na tinarukop alubong tayo. Ijay kumaati palakpakan tayo, ijay ati os-os to apalakpakan tayo ni Apo Diyos. Awan ti imbati na, maikadwa, tapno pudpud no anaragsak, inayat na tayo ang managbasol, ayat temmet ni kabsat mo, tapno agbalin ka anaragsak, rugyamon apakawanen, dagiti tattao nga nagbasol, rugyamon apakawanen, dagitay tao nga nakaaramid king ka, timang pagpagbalin nga nadagsen day tapusom. No hamo maaramid day ta, uray agkanta ka, kunakon ti video okay, uray ka iimasan amin asidam, uray no adukwartam, awan serserbina, no awan tiragsak mo. Uray sanikwam amin asanikwa, awan agkurang tulatta, no haan apudpud no taragsak mo. Uray nangatot posisyon mo. Uray mayat ta pamilyam, la professional amin, nasayaat, adda sa nikwada amin, very good. Ngam no addan to pay la nabati nga amuyo ni Apo Diyos, tigamin agayat inayat na tayo uray nakapsot tayo. Ngamin no agayat ka, maisakripisyo di bagim, tapno agbenepisyo ti sabali. Ngam no ammo ti agayat, sikat ti agbenepisyo, maisakripisyo ti sabali iso nga adda na agum.
adda naturay, adda nalamlamang, adda manggungundaway. Would you think na dagitoy ka pudno aragsak, uray dumakkel ta sa nikwam? No. Iso nga tatako na tayo, agragsak ka itan lubong. Lamayat dagita, dekorasyon tayo, ipalagip na. Dagita kanta tayo, maipalagip na tiragsak tayo. Dagita kakaan tayo, handa tayo, ipalagip na tiragsak tayo. Ngam ti pudpudno nga ayan tiragsak, dadtoy puso. Idtoy uneg. Takalpasan, nagpaparty kayo, inwalin nyo amin atugaw. Agdalos kayo, rogitan, nalpasan, diragsak mo, agtultuloy, wano nagpatinggala ang dayjayan. Nagsubli na kita agbakasyon, baka jiliday mo agsublimanan. Iso nga tipudpud na aragsak kakabsat, no mabigbig tayo daytoy mesyas nga na iyanak ti kulloong, insagot na ti ayat na, uray man nagbasol tayo, mabigbig tayo ditoy. Maikadwa no nadalos. Kuna nangarod ka, amom dayta angger, rorod, sakit tinakam, self-punishment dayta. Dos-dosaum tabagim. Dosaum tabagim, iti mistake ti sabali a tao. Isuna ti nagkamali, masaksaktan ka, aw-awitan, mga aw-awitan. Oray ka inumam amin nga arak tat na Christmas, malipatam aya. Inton na munawang ka, adamanan. Iso nga day dyan ko na, di mistake ti sabali, parparigatam laeng tabagim. Iso nga tatako na tayo tapno, adda dyan ko ay pudno aragsak, duduwa, bigbigam, ti kinamanagayat ni Apo Diyos, therefore agayat ka. Uri man nagbasol tayo, imay na tayo inarakop, therefore arakupam latamot ni kabsat mo ama nagbasol pakawanumon. Tay konakon, no tipay lakantam ka, at dapay la panagibalis na, basta baka hang pudpud no dayta ragsak mo. No di pusom ka, at dapay la nabati basit arurod mo, baka agkurang payla ang tiragsak mo. Pamakawan, panang bigbig ti grasya niya po Diyos, na maaramid tayo dayta, uray hantay agbado na labaga, uray hantay nga agtokarti na pigsa, uray simple laeng ti handa, no di may sa pamilya, imaginam ni Apo Isos, umunag di unag ti pagtaengan, ari ti kapya, ari ti pamakawan, no umunag di ti pamilya, han nga tanga nagragsak daytan, haang nga ta kumpleto daytan, dayjay mo ilaeng ti kaipapanan na Apo, ala na sayaan to, daramrambak tayo, ngam ti pudno arambak, dadto'y puso. Lualwan tayo ti mamatiak, numadanon dayjay nangala ti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, agparintumang tayon to. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anam marswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Katay amin, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, Bugbog tumanat ti Diyos. nagtao ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos ang nagtao iti Diyos, silaw ang nagtao iti silaw. Napaypay sa Diyos, nagtawag din napaypay sa Diyos. Diyos sa kasmetlaeng ti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Imulog nga naggapu sa dilangit, ket nangala ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Iti pan nakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen a si dadayag. Ngayon na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga.
mamati akmet Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag, iso agtao diti ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika ken apostolika, ipadoyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat, no man pa'y managbasol tayo, ni Jesus inarakop na ti kinatao tayo, ti kinarukop tayo. Dahito ti pudpud no aragsak, no bigbigan tayo, tinaidumduma a bendisyon. Agkamatalik tayo nga rod ken kuana ako mamang, ket kuna tayo, Jesus amang isalakan, ipasngay mo kada kami ti puso a naragsak. Jesus sa nangisalakan, ipasngay mo kada kami ti puso a naragsak. Idawdawatan tayo ti sibubukel nga Iglesia Katolika, ti panggep ni Santo Papa Francisco, Obispo ken Apua Papadi, tapno babaen kini Apo Jesus a modelo ti panagserbi, makapagtutunos da a kanayon iti kasta, maiturong dagiti amin a Kristiyano iti pudno a pamati. Kumararag tayo. Jesus sa nangisalakan, ipasngay mo tinagaman mo sa labi. Idawdawatan tayo ti sangalubungan, dagiti insaad ni Apo Jesus, ang mga iwan iti gobyerno, ken uray pay dagiti addaan akem iti pribado a sektor. Tapno kas ken ni Apo Santa Maria anatulnog iti panangipasngay na ken Jesus. Isu kumamit laeng ti panagtulnog iti itatrabaho da kadagiti amin a tao nga intalek ni Apo Jesus kadakwada. Agbalinda kuma nga makaaya-ayo ken pagwadan, akas da ulo ket maitag-ay tinatalged anamnamada. Kumararag tayo. Jesus sa nangisalakan, ipasngay mo kada kami ti puso a naragsak. Agpaay kadagiti amin a pampamilya ti entero a sangalubungan. Datayo a pumarokya ken amin nga adda ditoy ita, tapno babaen ken Apo Jesus. Isuna nga nang patalged, iti panakaisalakan tayo. Rumusing kuma kada tayo ti aktibo a panakipaset, nang nangruna ti panakaitandudu, ti Kristyanuan a pamati, iti kasta, maisaknap, ti ayat ni Apo Jesus. Kumararag tayo. Jesus sa mangisalakan, ipasngay mo kada kami ti puso a naragsak. Agpaay kadagiti kakabsat tayo a masaksakit, physical ken emotional, dagiti amin a biktima ti kalamidad, dagiti agdama nga adda iti balay pagagasan, ken nabaybayan tapno ita apanawen iti Paskwa. Makasarak da kadagiti instrumento ni Apo Jesus, amang ipaneknek kadakwada, nga ayaten na tayo amin ti Diyos apada-pada. Kumararag tayo. Jesus sa nangisalakan, ipasngay mo kada kami ti puso a naragsak. Agpaay kadagiti kakabsat nga adda ti pagbaludan, bahay ampunan, rehabilitation center, ken dagiti amin nga agsagsagaba iti panakaidadanes, tapno isagod kuma ni Apo Jesus, kang runaan ita a Paskwa, tina isang sangayan a grasya ken bendisyon, iti kasta mapatalgedan tinamnamada nga addalata si dadaan amang ipateg kadakwada, iti laksid tinasaem a kasasaad da. Kumararag tayo. Jesus sa mangisalakan, ipasngay mo kada kami ti puso a naragsak. Agulimet tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Ikararagan tayo met dagiti naayat at tumultulong dito'y parokya tayo. Agyaman kami Ama, ti panangipaay mo ken ni Apo Jesus, tapno mapasanto ti lubong. Inranod na kami iti kina Diyos na, nakiranod ti kinatao mi,
Dahito akinagasat bigbigan mi ti amin aposo, gapumit laeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Katulad ng mga butil na tinitipon upang maging tinapay na nang bibigay buhay. Kami naway matipon din at maging bayan mong giliw. Isang Panginoon, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Katulad din ng mga ubas na pinigat naging alak. Sino mang uminom nito may buhay na walang hanggan. Kami naway maging sangkap sa pagbuo nitong bayang liyag. Isang Panginoon, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awatin na kumadagiti adaton Ton kadagita imam ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kasta meta pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Makaayayo kumaken kaapo ti panagsakripisyo mi iti daytoy a piyesta. Iso ti panggapuan ti panakikapya, panggapuam ang makikapya kada kami, ket iso pa'y ti mangipaay ti napalungduan a panagdaydayaw mi itadayag mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken Itag-ayo dagita puspuso yo. adadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno una ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos. Taga po ti misteryo ti tatao ti anak mo, nagranyag ti baro alawag ta gloriam kadagiti mata ti isip mi. Tapno iti pannakaammo mi iti Diyos, at ilangan na makita, gapoken kwa na maawis kam nga agayat kadagiti banbanag adi makita. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ilangit ken daga napnuda, iti pakaidayawan. Hosana iti kamatwan
Pudnoon ay apo abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami ken iti daytoy akay suminom kami iparangarang mi iti ipapatay mo o apo aging gaiti iyay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken katayem paay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pamkad apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi a pimmosayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo a pakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma a maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama ket lualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Madaydayaw kuma tinagan mo lumpeng kuma ti pagarya makumpal kuma tinakem mo
daga akasa dilangit item karakan ti aldaw ito'y ti kanemi iti pati na yung aldaw pakawanemen ti basol mi akasmet pamakawan mi ti basol dagiti nakabasul kada kami tinakamet baybayan ngaumanno guti sulisuket isalakan nakam ketiti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon ko malaeng nga ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kukwang tituray ti panakabalin kendayaw iti agnanayon adin tuwag sarday. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya titad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Iti napnuan ayat, ti naragsak a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya, kapya. Kordero ti Diyos sa mangi ikat kadagiti basbasulti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasulti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasulti sangalubungan idem kada kam ti kapya idem kat ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyat, namti may salaeng asaom mapaimbag tontoy kararo.
Tumangadak ken ka ako ketiep kas ko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inakitalik tuy asub ko tumangadak ken ka po etiep kas ko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inakitalik tuy asub ko naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala kakat kibinen alaen ka tarabayen alaen ka saranayen tapno agtalenay na bukod mulaen naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalenay na bukod mulaen tagita imam ipatay mo ukawem sipnge tibiyag ko asingkalaeng tibagnos ko ngagturong kinapudno dagita imam ipatay mo ukawem sipnge tibiyag ko asikalaeng tibagnos ko ngagturong kinapudno naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala kakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalenay na bukod mulaeng naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen ka tarabayen alaen ka saranayen tapno agtalenay na bukod mulaeng siya sinuat malagip mo mariknampay ka di amin nasugsugat ko agasam ka di daw Diyos nga apo pasantuem kinakurapay ko kumararag tayo. Dawatin mi kan kauman nakabalin a Diyos, ta ipaayo mo kadi,
tatinayanak itangal daw, iso amang isalakan ti lubong, kas impaay na itinadyosan apan nakayanak kada kami, kas takumapay nga ipaaynan to ti agnanayon abiyag kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Pagyamanan tayo dagiti kakabsat tayo at tagadili ti panangidaulo da, dito na santuan a misa. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos amang nibinibi ti kaasi na pagtalawin na kumati kina Diyos kinadakesyo ket pagranyagin na iti uneg dagita pusoyo tilawag dagiti bertudes. Iso anang paksiat kadagiti sipnget ti lubong babaen ti tatao ti anak na ken na magranyag iti daytoy na santuan nga aldaw babaen ti nagloryaan apan nakaipas ngay ti anak na. Amen. Kinayat nang ipakdaar tay anghel kadagiti pastores tinaindaklan aragsak ti makaisalakan apan nangipas ngay ti Kristo sapay kumatapunwen na dagita nakemyo iti ragsak na ket pagbalinan na kayo asaksi ken propeta ti ebanghelyo na. Ti Diyos ana magkaysa ti langit ken daga babaen ti tatao ti anak na punwen na kay kumatikapya ken tinaimbag anakem na ket pakiranuden na kayo ti agnanayon aragsak na. Amen. Di pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Merry Christmas kada kayo amin Apo. Merry Christmas. Agyaman tay kinagragsak tay ti amin na paraburna. Biag nakitinted na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay kensa ti sidong na amang ibunan na